Ekkert eitt fyrirtæki hefur haft meiri áhrif á atvinnusögu, stjórnmálasögu og efnahagslíf Íslands á 20. öld en Samband íslenskra samvinnufélaga. Það er til marks þetta stórveldi að árið 1986, þegar Erlendur Einarsson lætur af störfum, er velta sambandsins og kaupfélagana meiri en ríkissjóðs. Þegar sambandið flytur í glæsibygginguna á Kirkjusandi í apríl 1989, finnst mörgum almennum félagsmönnum það hafa fjarlægst verulega það upphafsmarkmið sitt að þjóna kaupfélagunum. Nú leggir það mest upp úr glingri og prjáli í hinni syndum spiltu höfuðborg. Hvernig gengur kaupfélagið? Er ekki alltaf á hausnum eins og venjulega? Kaupfélagið gengur ágætlega, blessa og vertu. Það er bara kaupfélagið sem eiga bændurnar og notfæri sér þá til þess að... Nokkrum árum áður höfðu kaupfélagið fengið það óþvegið í kvikmyndinni Óðal feðranna. Þar má sjá nánast marxíska skilgreiningu á þeim áttagafjötrum sem höfundur telur kaupfélögin leggja á félagsmenn sína. Já, ég hefði orðið vitna því að kaupfélag hefði orðið gjaldþrota. Ég man ekki hvort það var algjörlega gjaldþrota. Ég man bara að það sem ég var í sveit þá kom upp það dæmi að bláfátt sveitafólk hefði tapað því litla sem það átti vegna þess að það varð óreiða eða vont ár hjá kaupfélaginu. Og ég læt að gerast í myndinni að kaupfélag fer á hausinn og það urðu feiknarlega mikið blaðaskrif út af því og það var sagt að kaupfélagið gæti ekki ferð á hausinn, kaupfélagið væri baktrykt af SÍS og SÍS var svona nánast eins og þjóðkirkjan, þetta var svona eins og þjóðkirkjan hefði átt að fara á hausinn eða bara íslenska ríkið, þetta voru slík öfl og ég held að sko þrautpíndir íslenski bændur hefði trúað þessu, þeir hefði trúað því að sambandið og kaupfélögin væru almáttug og myndu stöðut sem sé standa við sína skuldbindingar. En svo gerðist það náttúrulega setna meir, ég man eftir að systir mín, hún starfaði þá sem fulltrú sýslumanns hér á ákveðnum stað á landinu og hún hafði nú ekki kannski orðið parrifin að þessari sögu uppálega en hún lenti sjálf í því að það þurfa að bjóða upp aðlegur bænda sem hefðu gengið í ábyrgð fyrir ákveðið kaupfélag.